Erfiður leikur að baki en já, þú hlýtur að vera sáttu með vinningin. Já, mjög sáttu með stíðin tvö, alveg absolutt. Við vorum bara ekki alveg nægilega þéttir í seinni áleik en þeir náttúrulega hittu alveg fáránlega vel í seinni. Nei, í fyrir sig, seinni áleik um náttanar þar sem við svona, já, náðum að loka á svona mestu leiti og svona ég er ánægð með heildina og svona baráttuna í seinni áleik. Já, þið voru undir mest megnis að leiknum og á tímabili þá leit út fyrir að þið eruð alveg teknir hérna í bakaríð en já, hvað gerir svo hjá ykkur? Við bara einblýnum á það að sko halda áfram. Það er að halda okkur bara í mómentinu sem slíku og ég fannst það að ganga bara nokkuð vel í kvöld. Eins og þú segir, þeir tók á okkur rönn og eins og í fyrra áleik voru að hitta eins og ég veit ekki hvað. Við erum 11 þriggjastakur í fyrra áleik. Og hérna, en við erum mjög, sem þú segir, mjög ánægðum með heildina hvernig við heldum áfram og stigum upp í sinni. En hvernig með framhaldið, það þarf væntanlega ekki að taka, bæta svolítið úr næsta leik? Já, bara höftur á sunnudaginn, það er bara næsta skref og við bara ræðum þetta aðeins í kvöld og svo er bara áhangar. Var eitthvað vannmatt jafnvel í byrjun leiks eða hvernig? Nei, alls ekki. FSU með bara mjög gott lið og hjólgraðir í það sanna sig að þeir eru heima í eftirdeild og við höfum ekkert alveg því að vannmeti einnig neitt sko. Við þurfum að sanna það bara fyrir okkur sjálfum og fleirum að hérna hvað við getum að kunna. Já, þú samt lítir á svona tímabilið framvindan með eitthvað svona æfinga undirbúning. Hvernig er eitthvað svona lið sem er eftir að skara fram úr þessum leiktíð? Já, ég ekki bara það sýkja í dag. KR er náttúrulega bara með fáránlega flottan hópa á pappírum. Stólarnir verða sterkir, Stjarnan, Haukarnir. Við ætlum okkur náttúrulega að blanda okkur í þessa baráttu. Það er ekki spurning. En svona, já, ég ætlum þetta að verða eitthvað svona. Þú ert nú samt ekki alveg fagnandi hérna þó þú sért búin að vinna þennan leik? Nei, það er kannski bara svona átt að sjá á síðurleitum. Það er svona áttur að skoða þetta betur og fara yfir þetta og svona. En tvö stig mjög vel þeim. Og það hlýtur að hafa verið svolítið stress í þér hérna síðustu sekundunar þegar þið náðu að sigur körfuna í leiðabbi? Já, skilur það eðlilega. Ég meina við fylgum körfu hana og fengum hana og svo fengum við mjög gott stopp hana tvisvar í röð og í hérna á lokamómentunum. Mjög sáttur. Bestu þakkir, gangi ekki vel. Takk.